Yan na tuming kamusara dako. Amuki itu si sayong mga nalutang na ton na rapak nilo tinisara tapating ka. Kasipa itu may toro tumaton ta tumaanok ko dulwang. Da tamale rerungi. Da tamale rotan itu may tingayon at ni tumaton ta maanok ko dulwayang. Dulwang nama da tu tani kaparupan na tunaton ka. Ta pura pa itondok ta pumili sulanasan. Jadi kutole pa kubayan na tuning kamusara ako. Tak magkalama si sayo lalu tanga. Kita itu kepentingan ta. Kita artis na do. Da di samay. Jadi kipalaku mali jumi keluarga. Yan na tak artis na tubay do. Tak na samay. Da atas si parang-parang mga dulu siapa dulu si talo dulu si lima dulu. Tapo biasa lalu tondok, tapo rapai solan acang, tapo mele itu kaukoran, tanpa menati itu tumatonta, tu pura mau ditoko lalu tondok, turun nambe, sia turun tomak, to perenge, sia tomak perintah. Nanya selamat pagi, Ndok. Ya, selamat pagi. Halo. Selamat pagi. Kita lagi nih susun-susun kue. Bagian kue ini. Ya, bagian kue ini. Halo. Datang kamera. Oh, tobe asang lah. Oh. Nah. Ya bang siapa ke? Tay để na sang pa na din kumpara ni Pak Tuan Tejona Patira Sangka tula diolai yang waktu lama pamula ditoleh pa laku kita soal nasang tendara nasang ke tanah sama juri nasang mau anta pamunti Jona ke pasar bayangan, teman yang pamula itu Jona lingkar nasara. Dan salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumatong ko siya siruk soranasan do para di pagkaborok ng Tuhan Yesus. Dolo latangkaran kusara lante almo totemo. May kami ta pelaku pak tunduan ta masabayang. Opuang matua alam kadatuan suruga. Tupuang na mintu makdan dan mariti siasaka sayang na laki kami mintu maksoranasan. Melambi to temo opuang rampokan umpenoloy olo malabikni kena rampoi kani inde kara-kara dino yamo tu kamatian. Yamo to opuang kirampo umpalaku pak tunduan siaka matotoran jomay batang kalemi. Angki di pamatoto unangkaran ni tusara laki angkaran lante alloyate. Mintu keluarga anak ampo tu laun tingayoy kesara iyate. Kisorong kami disupakmi anna kamu lau bungkaran nilawan anna ma'ding unangkaran ni tesara lante allo totemo tendu kato opuang tu tomak parenta majelis gereja solamintu to parenge ambe benni kamatotoran opuang anna ma'in matoto siya mataru umpanakai tesara lante alloyate maturu-turu mo kami opuang amirampo lante inan usisolangkan ni angkiangkaran ni tesara yate lasangan na po Yesu kirampo masambayang mati olo malabi ini amin. Bibi saya dah menata maluba apa? Kedua itu tadi ya mereka. Kedua pemindah hotel luar ada betah. Kedua sama pendapat. Pajak dulu. Di apa? Bapak Jordi. Akan berpuas kembali. Sengku itu 50 100 ya? Iya, sudah ini. Masih 100 ya? Iya. Kami tahu. Iya 50. Dakar belum ini sih ya. Sampai itu asal paling. Oh, juga akan buat kayak gini kayak satu sih. Bukan hati dan
Gamit pero, pwede. Sorry na nila kung kami nito. Yo, tabe, gipalako ro kopos mi aturnero may daan at tarumo na to. Tama. Te medita que nombra, que dice también mi montero. Ya que me gana como cuenta no lo hagan la cuenta ni. ¿Sabe? Tanpa nanti lo berani te may comenta que me quita teman gua la montero. Itulah apa ya kita keluarga ini pertama segundo apa semata itu mana nih tama? Selamat siang kalau begitu saudara sama sungguh boba na kedubaria sia ambil nanti toko kalau ta pasadia mau kaleta anak kampota te bagiannya ada menerima tamu tapi lah koordinatorna nah bagi tugas sih sampasang duluan rombongan jombai sampasang duluan pangan sampasang duluan welasu ya tutorial atau lagi pesadian kursi najo gerbang penerimaan tamu. Gumala pangalan ko poros gimana mau komen arma saya mau tuh so mau ikat.
lagu lama bapak belma mati pura berbagi lagi aku betul yang lagu paling bang kadang ini lagu sampah padulan lagu tending pada gayang sampah sama parayana tending sang kalam makna lagu sampah parante kalau lagu tending patandung kalau naran tinduana inde sangkaan kabendanana inde panan da bisara lagu kuari balekna terli lagu pau-pau annararaah keumbati talu gayang maapanata inang senga iya senga inang lain iya lain Di sana po. Jauh gayang manarang ama tanpa gayang pandeung kombong sereng sirendel manarang lulu am pande untara ka ranggaina tamamu tiro rikalako tang tak pari kamatammu manarang tumannum bating pandeme tinti mario unnula abatakan todolona sega todo ambul ranti kalua lain tali bulu tandung kalonaran lembang manarang buktu modea masuli dadi manarang tumannum bating pandeme tinti saungan manarang pakor undung pande metin tisaungan uloloan salu batinge untete tampo mario me sali dao malangka me palangka dao tianten gue mari singe tialena malena bong galelena nape lele tomambela nai santo toyang tondok lima rara kebating apa gayang ma panaka kebianan rulean tulipan bulan kadari menomanda temai seseluana pintin temai teko apana tula kamanda anate sangka aparar dena tebisa dau gayama dia ini sarapanga di pakayama dau latihan di surah dau sari gandi kara dia ini busarungu di pakayama bupare kombo jumbo dediong anakmu tanpa gayama bungsu kondor tarapang umponoi tebalina umpalempan kaborona sondala pangaloloanmu sewenapan taranamu laran delang telu baaban nasaradan lante tarampang penting ayo warna ayak denno upa anapo upa paraya napo paraya na sundun lang lolo na upo lang nampen daunan na digente sumpu alukuna upu ubay na sangka na amulaw lang nalangi ito daw to palulungan lasang tundok to tumampa daw lisun na batara sobunaram tekalu atos sonatandung kalonaran mangkakusapan madarindungi mangkakusampa lama sakit lateng katulong batingku latumepa karambau kamu ambe nate tondok kalaing nate pangleon imbe anak ditampa gaya ngabungsu di kondo tarapang adio ma'mal larang palaa
Den lo upa di po upa paraya naman dak basena nenek pandato di po tau unga anak polulangan ni sorana sama paraya nga mairi si sompo madatur si pangarola makaray sampa pati kumoton lupa motonan Mario ko sampa talulangan ku sapa taparaya laku kuwa mau tabe parang dinagondok si mandang dan matotok nate Bang Leon. Tabi sering siren din na padang di Saloso ampulin mga na padang talung balabua ondora ka karaing na padang samatin dan langan makalima mo barana lante tondok lamba lante Bang Leon barana si tuang kantun lamba si tonda pamarut turiang na pampang langit tura ta apa ya sialik na tondok tontin atuale samaran na pentutuan lipu inde padang di Saloso inde padang di Mariri ondora katemai barana bentio manang alam ba pasareongan balimbing na di eran ni wakana di pelalan ni salah di mana nate tondok rompol mata sakan nate Bang Leon tokulla pura di boko keden ni tola patora karangka keden ni tola babun de taruno pagapakan naga turiang na kuntun nasugi to mai tanete anan kambi tang melolo nambo ke tang mentar kileme umbung ka betinduan na temai pare tallubulinna ondora ka di potamuan tarampakana di porongan lubabana pagapakan na to kuntang na bana tondo ko bosi tang biluwakan na Bang Leon tintingi masukan na tondo ko la apa makaray na Bang Leon temai pesalu sangkaan na to tumampata alkulolong lambai langi sangka sudi lambai batara kita mintuk solana sang taiki kusara kudan dan kubato kesuke bulan silele kubengka orongnya pantan kodi kubesiman nih laku kualaku bingka babanganna rantai kalua laku kilang pentutuan bulanna tandung kalonaram lati base bulan mo rama kamban lati entan makaray mo bukutang si peaderan pantan lati kilang pantarisan na pantan lati bain paato dingan na tabi tingay umuko mi siman kanan kairimi lobang pisinding lanaola laun batinge tuman numma ario Demo. Tira komi. Darua. tabi babangan na rantai kalua pentutuan na tandung kalon rantai mai di kamatasak ampu lembang baba na lembang solato sambo buko na rinding tingayona patanan rampa pitalinganta palidan pisuling papelaginta laku kambio santung sangararata laku kobe ritu bulan to di pagantian makaraing ta dan naputiran banitu ata sangadian na talatasikin aku muala tiba seki tamate allo katongkono ya mate sangkederan sang tiangkaranna Bapak Jason to karondang udah lepas sangkiran saat yang karena Bapak Jason to karondang sangkiran saat yang karena Bati almarhum Nenek Fiona tongkonan Bamba Mariri rampuna sang kana malik tutut lakone lembang dan Bapak Nadia sangkiran saat yang karena Bapak Gia Ayah Saloso tutun empatu malik lakone balu sangkiran saat yang karena Nenek Bonas tongkonan durian rampun tanda malik tanda tasiki bukutang sebiaderan rampun tua sangkederan sang tiang karana Bapak Bonas
Bapak Bonas Tomata Rampomo Metanda Mali itu tun kabor lako Lembang atau Bapak dia Sangkedaran Santiangkarana Bapak Wing Lebe Rampo tutun kabor Metanda Mali lako Lembang atau Bapak dia Sangkedaran Santiangkarana Pati Ine Pamenta Ayah Saloso Sangkedaran Santiangkarana Nenek Aswan Ayah Saloso Sangkedaran Santiangkarana Nenek Arpan Ayah Saloso Sangkedaran Santiangkarana Nenek Kudi Ayah Saloso Rampuna Sang Metanda Bali Tutun Lako Balida Tunna Tedau Gayang Saburan Tobalu Sangkedaran Santiangkarana Rimsa Ayah Saloso Rampun Tangatasiki Bukutang Sibiaderan Rampo Mempatu Lako Betua Sangkedaran Santiangkarana Papa Liku Sirupa Tampaka Garente Rampo Metanda Bali Tutun Lakonia Sangkedaran Santiangkarana Bapak Alim Ayah Saloso Rampo Metanda Bali Tutun Lako Bapak Ana Gabriel Sangkedaran Santiangkarana Bapak Milda Saloso Kutolepa Sangkedaran Santiangkarana Bapak Milda Solo Rampo Metanda Bali Tutun Lako Lembang Batu Bapak dia Sangkedaran Santiangkarana Bapak Freddy Tampak Kata Rampun Tandatasiki Bukutang Sepiadaran Mempatu Lako Petua Sangkedaran Santiangkarana Bapak Aswan Ayah Rampo Metanda Bali Tutun Lako Bapak Ana Resti Sangkedaran Santiangkarana Bapak Aswan Ayah Rampo Metanda Bali Lako Nek Lembang Batu Bapak Ana Dea Sangkedaran Santiangkarana Bapak Aswan Ayah Tutun Kaboro Mempatu Lako Sewa Bapak Ana Clara Sangkedaran Santiangkarana Bapak Aswan Ayah Rampo Metanda Bali Tutun Kaboro Lako Siapa Bana Arya Sangkedaran Santiangkarana Bapak Olive Eram Batu Kalaulu Rampo Metanda Bali Tutun Lako Siapa Bana Dea Batu Siane Lembang Sangkedaran Santiangkarana Rimsa Ayah Rampo Metanda Bali Tutun Kaboro Lako Bapak Ana Gabriel Sangkedaran Santiangkarana Rimsa Ayah Rampo Metanda Bali Tutun Lako Siapa Bana Devi Sangkedaran Santiangkarana Kepala Lembang Lampio Sangala Rampo Metanda Bali Tutun Kaboro Lako Siane Lembang Batu Siambena Dea tidak lili inale pengambulan genting ina matari kalau padangana tiang pak selenge lombokona tibang kobulan tane tena tiba sare gayama bentang ngai langit lombokona mai mo mabalu na pelele toma mera nai santo toya na lombokona maya torandan langit matua langit ini manda tamamai bintin tapa tulalan di nabol elua tetolota nabol langan tedayenanta lilina le pengambulan gontingna matari kallo tondo kotoraya tungka sangada negeri ini negeri impian tanah ini tanah sejuta harapan
Ananya luas sejauh mata memandang karunia ilahi pilihan leluhur. Lembah Nalau gunung berjulang tinggi indah dipandang mata menyimpan sejuta pesona. Adatnya sanjung nan arif wajib warisan leluhur membuat tanah ini dikenal dan dikenang sampai di negeri nun jauh di sana, dirindukan sampai di tanah di rumbai langit. Itu memang sadang dawan kakua matumba di tanda butun. Tiap hari berlomba tinggal. Betundang tomam makmo gumari signa bombongan galang meruya tomatindo mo gumaluguna isong di mata. Betundang tomam makmo inde basena kau tuan gula pandanan kalambunan nallo metundan lako bakana limbang meruya lako bentu tuan sanda kasalle metundan lakukan nenek meruyak laku tongkoran dorota metundan lakukan dana langit meruyak laku pale liamuran. Nah poti umba arara makamban mangkasikuan sang tiangkaran mangkasikutana sang kederan sang paliliranna amositam mutindona sale bukan mosi panta mamma karoenna si pengelola mama karaeng tibas sebulan tama pelina parante kalau ana guna tandung kalau naran dipilih langsa dia tetaram bagana tongkolan aya penting ayo anna tedau landolonga tiumba sikuan sang tiangkaran sikutana sang kederan umpaman dak tula kana batingnya umpa bintin paran dena Mario si pengelolaan taruh kemudahanna tongkonan bamba mariri leresungan daurena to karondang tuna turiang na durian paga-pagan darah taruh kemudahanna tampakah tiumba ahlamai tongkonan garente dolo kolamai lebukan nakata makamban situlah kabati tamat dili na panda di bolong kainang tadian nan ulelean kainang bija siosok kainang taruh betul situran dani kainang manok kapare Rupanna tang tikilla pantarisan nakimen dan nikaran dona sangka ono raka kema rampul nikayang kema kurungan ni bulan tolong utun loko madarinding tiung balamai padang tebak dua sali tebak kalau sinisan padang nadara ketongkon lalu padang laluan tongkon apa padang nadara kalimbu apa anak padang nasalan 20 apa serial tenanian tinduan na alusan dasaratu pangalauluan na sangka sama Abu Ariu tiumba alamai pada matoma dua salu lili lembang basse tangana tarik tikuran dan pada bati sanggala mana yang apa tidur bisa aku kasal lewat ini kapal lembang itu kasal.
batin memang luang harta lu nikah si tulu surah sepusi panglola taduan sapa ngaran de pala atelio anak-anak tanpa gaya abong sunakol kotara pangrinding lek to pada na angka tuna dunia na anda lulusukan daurena pedau gaya selama di polusi kampura na siran kalau si pulmai sinasa kapu malu penghubungan sambako di kalau baru itu si dua matangke pandangan Muni sere bisa belum dikali bio tira ini ala di pada tuda tundi mande para di masa nenek bio kalau si sumbu mau nama kamban makliman anggi huntu uai matanna tontong matura ikut kada baru manu karulungan ni sabunganna tahu tak nak ponyo burana sedih nalempan lupa nak kaluan para tindak kasih orang dunia lama pun anda adun turun naranmu lama pun bintin tadi kaboro untuk masih sunnah soalnya si kendeng ulang mandana karama kambat anak berjujur sahabat berkelapan hari sudah serata segala sedia persendungan langkah mendapat dibijakan kaki wangi sang leluhur membawakan barang lembaran suri di Pinang dan putihnya kapur situ silaturahmi kebesaran masyarakat alat Toraja menjemput kebaikan meraih keikhlasan yang dihadirkan dalam perkataan buka yang mendalam harapan persahabatan dan persaudaraan hari ini boleh teruji tidak dibikin hati yang paling dalam menjadi warisan abadi sepanjang masa menjadi jembatan umum kali persaudaraan terusung sampai minggu pulau Surabaya ulang berusaha untuk relatif Iya, jadi tadi asli dosen Islam untuk kami dan tujuan insaf lirik sampai apaan sama dia dalam berbulu sampai alasan kebusapan kenapa pasangan kemailian yang pertama klik bersama Pak Mungkin Masa di belakang Leon Wai nolong daw langit kalau lempan di Mataram, wai na tumutulog padang karena potong lontaran botan ente na pasasaki pulang mamaklan salibuti kembong matindolan gaun kumalarat apa mengirik-iri angin buntu masimbol ya para atau kangalean an natike na daw andarono daw mai diente uran dilangi tanah atau pawangan ia mamaklan natin na buntu matindolan dua na tanete uran di baru diri umbo kalim bombo kalim bombo di surrisan kalim bulu tang sore-sore landi sore-sore jadi yang bulu tang maatin dan nenek kalim bulu tang sore-sore atau itu tahu rumah ditimba tong-tong pun ditimba tong-tong lempan mangga ditimba sama rusuh landi botol boleh dalam disumpun malang alana apin lah pengulang tahu sudah si paman dulu edena bumbungan lupa-lupa mama morante gori-gori tang mati berante ingusan bakarai iya to lati duduk lati tondoko iya te simbol mari lati pangleon baine ballo na saloso te mai baine millo penana
Tamata kasih taruh tere na kuling temai bulan na padang diong mo balaran nampak meka indro meka ambe laun toning bulan ni balaran nampak. Sabar, saya mau dapat. Sudah dihitung. Kami lako ambe siato paringe la inde na durian la do na maliri na nami solo sabun tambayang sa pira-pira koton na koton. Kami lako tumatawag ko tumar sa siyang tarima tanong nila sulang bilang karampuan tama penangit tasangay titankan sulumi lima penangit kamu anak kampung sa Tabalu. Mina teronte terona nenena arpan inde aya upatu Tabalu. Kutole pa terona nenena arpan inde aya upatu Tabalu. Mina terote terona wati ini pementa ini ayah umpatu Tabalu. Mina terote terona nenena asuan hindi aya umpatu Tabalu. Minta teronte terona nenena tomo lo mekata saloso na pekwaran. Ya, beta pangetahuan rombongan itu sih. Dapat perangan nah dulu dako pak. Ya. Minta teronte terona na lembang lampio lo mesangala umpatu palembang watu papana dia. Apa disuruh lah kote? Dewa, Pak dia. Jadi yate patuan lang tanga ya medeng kartis cobo kobo yang belum dibasa le. Jadi ya kita kartis na dote patuan lang tanga kota pakilang basa. Yo. Jadi juga kami patuan, tahu mi pertama tangan dulu oke, tahu marumpungan. Mi pertama dulu mi pangangan mi karcis. Jadi lampu kami penerimaan tamu, mi pangangan karcis kami patuan. Minta baca. Paina papa naliku silupang jome tampak gerente umpatu nia. Minta baca. Paina nena ucok lo may patampang na petuaran.
Minda bete, baina pung batok, lamai nanggala, umpatu papana dia, batu nelembang. Minda bete, baina papana olive, sambali me eram batu, kalau lu, umpatu papana dia, batu nelembang. Depan. Tuh. Minda bete, baina papana Freddy, lo may tampak kata na Pedronan. Minda bete, baina papana Jason, jong mende aya to karondang, umpatu papana dia. Minda bete, baina wati almarhum Nenek Fiona, komitong ko ng bamba, mariri, umpatu papana dia. Minda bete, baina papana wing, lebe, umpatu nelembang. Itu deh, alam tuh. Minda bete, baina Nenek Tomo, lome kata, soso, umpatu papana dia. Minda bete, baina papana Merda, damai solo, umpatu papana dia, batu nelembang. Minda bete, baina Rinsa, di aya, umpatu babalu. Minda bete, baina nelembang lo bisa ngala, umpatu papana dia. Minda bete, baina Nenek Nakudik, indi aya, umpatu tabalu. Minda bete, baina Papa Agia, indi aya, saloso, umpatu tabalu. Minda bete, baina papana Aswan, indi aya, umpatu papana dia. Minda bete, baina papana Aswan, indi aya, umpatu papana Resti. Minda bete, baina papana Aswan, indi aya, umpatu papa Clara.
Bintang Betel, baik na papana Aswan, hindi aya umpatu papana Arya. Bintang Betel, baik na papana Sira, hindi aya umpatu papana Gabriel. Bintang Betel, baik na papana Sira, hindi aya umpatu papana dia. Bintang Betel, baik na nenek na bonus. Kami tongkonan durian na petualan. Bintang Betel, baik na papana bonus. Tomata, umpatu papana dia. Bintang Betel, baik na nenek Tomo, Domi Ponte, umpatu papana dia. Bintang Betel, baik na papana Rio, Domi Tampak, umpatu Papa Ronald. Jadi ya tuh dia pemain itu patulan tak fokus samai balik ini Ubu mereka. jadi ya tuh BP tua masih pakar aku nih anak ketomate di Lembang. Jadi ya tuh BP tua kayak lagi tuh nih pakar aku nih anak ketomate terpanjang di pakar kita ngambil itu deh. Yo, tonton ya sampan. Lintu na mali budanta tukun lagu baru ian latanay padaro katongkonanta iya mo bulantang kasira bulantang saya kasira bulantang mali budanta tukun tamateran tigalua akun narasiti utang sidiaran rampong 4 lagu tua ian latanay pamanda kulturnya katongkonanta lantang lagu 20 bisa saya 20 nan Neng patumali ini laku siapa anak alia batu wancong yang kawalan kalau bulan naga 185 turun kabul laku siapa anak kelara lain kawalan pada bulan naga 150 bisa Neng patumali ini laku suami dia laku siapa memang lain kawalan 50 selaku anak bulan bisa turun saya bulan 5 ada saya bulan 2 turun kalau laku siapa Resti lain tawaran tak 62 saya bulan 63 minta tunggal laku saya bulan 5 lain tawaran tak 62 saya bulan 5 turun kalau laku siapa Ronald lain tawaran tak 66 saya bulan 7 Pagkakita ng mga sipla, nakawalan ng anak bulan, kaluan sa buwan ng bulan kasaya. Pagkakita ng buwan April, labing na lantang anak bulan ng sa bulan isa. Kung lebat kung kaluan ng kaluan terlalu, kawalan ng kaluan sa bulan sa bulan anak. Depi na ini tangan tukang Yosanto. Inanglaga kalau maliting ako pata nekung malesor ngaku mintu anak aku terate. Kondo nakang lau pasidang bukoni temai ian santa makambat lau pasidupa kami temai bulan lau suri tegula lagi padula kondo nakang pantang lawan besura. Tanda tasiki kumana papala ibu mintu kali budami pesaratu pesasabu tambi anggian-gian. Apa din dari Sorong Seru tampil lagi kalau siapa nalin tadi kali ya kan nalin timai taluan tulen membulan tapalambi Pondora kandidan ngawela suryo balaran nampak atang patua lagi bulan tahun tandai panglisuan bulan ngawela nampak tang labiban badiong bateng talana dede gumiros soinayo sangarian na lagu ko iku bio lagu tungkaku pada apa mata tai kilin bota senga pantari sentopal lenuran to naulang lalaki dalam makam bantu na peren bulan di buku tang si biaderan tadi gente lama lo ambak teng la karam pasuruan ta
Lalu pasti dulu katonan ni temi katang palambiran belang nakalan do tadi tungkanan malam be tang dianggai. Dan nopak na sumpul no kenapa kita tang beluakan tang pesalisian naria tangkir sul masalah lampas sakena puang. Lagu gua sampah anak katongkonan tas atau lembang kamaran binantang. Lah si sonda tolamban ki utoro itu marungkan wanita manatu. Tapi sudah kalau atas silang isuman makalain kau bayi melosanero merona tabukai masuk karang karatan. Pantalon katongkonan tang lagu kinan pangka di papatuan ki. Kada betul kure semangat. Yo, hindi terlalu ini kopong ikan mo. Ya tempat tu na petua. Pendek tu juga na tim tu yang atau mate. Presiden pun kita juga.